Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 12 tarík Jun 2023, Azadi TV r fúañti añí Nejua Huseini. Bidecór hóbor. Israilor zalem Prime Ministeror hora kanun ókkol loiré decór manúic ókkole solar hortal. United Nationor report loiré Talibanor officials ókkole goijjé hora tonkid. Ukrainor fóuj ókkole Raciar fóuj ókkolottu nizor zaga ókkol abar loiyé wafes. Hóboror tofsil. Israilor zalem Prime Minister Benjamin Netanyahur ham ókkol loiré decór am manúic ókkole hókumotor hílaf hortal solai aiyér. Zere decór kanun bodolibar mamla loiré Tel Avivor 10,000or uore manúic ókkole hókumotor hílaf hortal solaiyé. Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahuye hókumot faibar baade nizor decór kanun ókkol bodolibolla sar. Zere January mac lóti hókumotor hílaf hortalot Tel Avivor 1 lakor uore am manúic ókkole Benjamin Netanyahur hílaf lagatar hortal solai aiyér. Tel Avivor am manúcor statement mozin decór Prime Minister Benjamin Netanyahuye decór kanun ókkol bodoliyoré Filistinor am manúcor uore aró zulum goittó sar. Zere Israilor manúic ókkole Benjaminore decór kanun bodolibolla ijazot nodibo hoi hora huciyari diyé. Benjamin Netanyahuye hókumot faibar baade nizor decór foujor misá mamla loiré Filistinor am manúcor uore hamla solat asé. Zere Benjamine Filistinor dhoóñr dhoóñr dhai ókkolore borbad goríbolla lagatar asmani hamla ókkol solaiyé. Bicibare Israilor zalem fouj ókkole Filistinor fañs zon am manúic ókkolore bina kusuri guli mari mari felaiyé. Zere Benjamin Netanyahur hókumotot Filistinor am manúcor uore zulum goittó decór manúic ókkole mana gorér. Maher ókkolor boyannama mozin Filistin ar Israilor mazé maramari loiré duni decór 102 zonor uore e bosorot manúcor moot óiye. Zere Israilor zalem Prime Ministere decór kanun ókkol bodoliyoré nizor uore mamla ókkol tuli felaibolla sar buli hoór. United Nations Security Councile Afganistanor Talibanor hílaf noiya report nelaiyé, zere Talibanor officials ókkole UNor report loiré hora tonkid zanaiyé. Talibanor officials ókkolor hotá mozin, Talibane Afganistanor hókumot faibar baade decór am manúic ókkole cántir sáte zindigi guzara gorí farer. Zere UNor report misá hoi dabi goijjé. 2021 salor August macot Washingtonor fouj ókkole Afganistan eri zaibar baade Talibanor officials ókkole Afganistanor hókumot nizor hátot loil. Zere duniyar dhoilla bodhoilla decór pabondi loiré Talibanor officials ókkole decór am manúcor zindigi borbad gorí felar hoór UNe. Covid-19 biyaram ar solede Raciar ar Ukrainor mazé maramari loiré duniyar dhoilla bodhoilla decór hókumote nizor decór am manúic ókkolore solaibolla bicí duk far. Zere Talibanor officials ókkole hókumot faibar baade decór tijarotor hálot aró bicí nazuk óiye. Afganistanor agor hókumot loiré decór am manúic ókkole nizor zindigi guzara goríbolla bicí cánti fail hoór UNe. Zere Talibanor officials ókkole hókumot loibar baade Kabulor am manúic ókkole zoruri samanor dam bariyóre bicí duk far hoi zanaiyé. Washingtonor officials ókkole Taliban hókumot hátot loibar baade Kabulor biliyon biliyon thiañ foicá ókkol nizor kobzat loiyé. Zere Afganistanor thiañ foicá hín dhoilla bodhoilla organization ókkolore diyóre Kabulor am manúic ókkolore modot gorér hoi misá dabi gorér. Solede Raciar ar Ukrainor mazé maramari loiré duniyar dhoilla bodhoilla decór am manúcor din din bicí luksani ór. Zere Kiivor fouj ókkole Moskottu nizor Donetskor zaga abar wafes loi felar hoi Ukrainor officials ókkole zanaiyé. Raciar foujor hotá mozin Ukrainor fouj ókkole Donetskor zaga ókkol nizor kobzat abar loi nofarer hoór. Zere Moskor fouj ókkole Ukrainor fighter jet Su-25 borbad gorí felar hoi zanaiyé. Moskor foujor uziror boyan mozin Kiiv ar Raciar hefazoti fouj ókkole nizor decór manúic ókkolore wafes loibolla razi óiye. Zere din din Ukrainor fouj ókkole Raciar fouj ókkolore aró komzur gorí fela de dahá zar. Duni decór mazé maramari cúru óibar baade Washingtonor officials ókkole biliyon biliyon thiañ foicár modot goríyoré Ukrainore lorai aró dhoóñr goríbolla sar hoór maher ókkole. Zere Raciar fouj ókkole nizor decór mamla loiré Ukrainor kobza goijjé dé zaga ókkol wafes loito nodibó buli hoór. Kivor uzeir Ihor Klimenkor riport mozin Racciyar foujor asmani hamla loiré Ukrainor fañs zon am maincór mout óiye, zere 3000or uore am manúic ókkole nizor zindigi basaibólla dhakor cóor ókkolot sahara loiyé hoi nizor Facebook postot likké. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channeloré subscribe goró. Ar dhákottú asé dé bell iconoré sibi do, ar añárar social media page ókkoloré follow goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.